Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu yathu sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ndipo mlendo wanga mpulogalamu iyi madzulo ano ndi wolemekezeka Bambo Sameer Suleman, phungu wa Nyumba ya Malamulo ku Blantyre City South East, komanso wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zaulimi. Ndikulandireni inu, Bambo Sameer Suleman. Mwatilemekeza kwambiri pobwera. Inenso ndanyadira kwambiri, Brian, pofuna kuti ndizakhale nanu ticheze. Ndithokoze. Timayitana awa amene akuchita zinthu fa pano, sipongobwera aliyense pano, ndiye tikakhalakhala ndipo it's invitational chifukwa samaganiza kuti munthu ukhoza ngoyimba foni kuti ndibwera ya. So timakhala pansi nkunena kuti kodi sabata ino wazunguza ndani? So chifukwa cha chimenechi mafuna tikuyamikeni kwambiri. You seem to be one of the parliamentarians amene they are controversial, ooneka ngati ovuta. Ndi uchikaladiwu, nchiyani? Makaladiso akuti ngovuta. Osati umalawi ya. Umene ukhale umalawi. Ndi umalawi? Eh, umalawi. Brian, mukudziwa kuti panopa generation imene tili, I'll tell you kuti come 2025, next year, over 50% will be the youth amene atachite nawo participate pa ma elections. So ifeyo ndi generation ina imeneno sitifuna kulola zoponderezana, komanso tizitha kuzisata zinthu kuona kuti dziko lathu lipindule. Otherwise ucontroversial mwina kuchokera pamenepo. Okay, so it's out of goodwill. Out of goodwill, of course, yes. Not any ill intention. No, not at all, not at all, not iso za ndale, iyayi. Osiza ndale. Iyayi, so koma kumamva chisoni ndi dziko lathu. Chifukwa ndi inuyo amene mmakhala vocal, mwina wachiwiri wanu akhoza kukhala a Yeremiya Chihana, I think muli, koma inuyo ndiye number one. Ndinu munthu wa ndewu, a Suleman? Ayi, sine wandewu. Koma ndaona muuponya uje zigogodo. Ndiponso mwina kwathu konse ofasa ndineyo. Oh. Eh, kwambiri. Koma kuti mwina kunena mosapyatira, zopusa sindimalola, komanso zofuna kupangana ngati kuti nzako ndi bulutu, sakuziwa chimene chikuchitika, izozo sindimalola. Ya, ine mukazandiona makani anga, muziwe kuti ndayima pa chilungamo, chifukwa munthu ukayima pa chilungamo suopa chilichonse. Sumaopa. Kuli bwino kufa ndi chilungamo, anthu azakukumbukira kuti aya anafera chilungamo. Yeah. Zimene makhulupirira. So pali ena amafuna kuti mwina tizikhala ngati ndife mabulutu, sitikuziwa, sitikuona. Chifukwa chimene timapitira ku parliament, timapita kukagwira ntchito, ndi ntchito mmene mmabwerera inuyo kunoko. That's right, yeah. Mama wakudzuka kuti tikagwire ntchito ya Malawi. Yeah. Ni mmene timapangiranso ku parliament. So timasiya zinthu zathu, ngati ifeyo aku South kuno, ine waku Blantyre, timasiya zinthu zathu kuno, mafamily athu, ntchito zathu, kupita ku Lilongwe tikagwire ntchito. So ndinyamuke kuno ndipite kumene kuja ndizikapanga zawadawada, ndimaona ngati kuti ndiye kuti sindikuwathandiza Amalawi. Zilipo zina zimene zikuchitika m'bomamu kapena mdziko muno zimene zimakupatsani mantha ndi kunthunthumira, zimene ife situzidziwa? Zimene inu muzidziwa. Ndi zambiri. Ndi zambiri. Ya, ndi zambiri. Monga mmene mwanenera kuyamba kuja kuti kumangofunika kulimba mtima, chifukwa sipakutha, mukaonesesa masiku ano, sipakutha tsiku kapena 2 3 days opanda kutuluka nkhani kubomako kusonyeza kuti sizikuyenda. So chimene taonanso kwambiri ndichokuti sakufuna kumauzidwa chilungamo. Ukati ulankhule, ndiye kuti iweyo ukhala pa chiopsezo, usakidwa, ngati uli pa kaudindo afuna kuchotse. Izizi zikumaopsa kwambiri. Tili mu democracy, ndiye zikumaopsa kuti kodi anzathuwa akufuna, chifukwa parliament pale it's a place to talk, it's a place for politics, it's a place to kupanga malamulo okomera dziko lonse, wina aliyense. Mukakhala kuti mmene muja mukupangidwamo gag, mukuopsezedwa, ndiye kuti Alipo amene musalankhule. Kuopsezedwako ndiye kwambiri. Mparliament. Including timauzidwa mparliament muja kuti sitha wiki ndikumanga. Oyankhula nduna? Nduna. WhatsApp kapena kulemba? Pamaso. Oh. Kukuuza kuti ndiweyo ndikusakira failo, ndikumanga. Zakhala zikuchitika. Kukuuza inuyo? Posachedwa apanso zakhala Ndani amene zikuchitika. anakuuza zimene? Ineyo ndionabo mutayankhula, ndionabo Chimwemwe Chipungu, azakuuzani kuti "Eh, zoona, ine ndi Suleiman nauzidwa kuti tikumangana." Yeah, who said that? Nduna ndithu. Nduna yake? Kuli nduna Nduna zambiri. za unyolo, nduna yomanga. Ndana? Nanga nduna yosamanga ingane kuti ndikumangana? And I want it to come from your mouth. Ananena ndani kuti ndikumangana? Anduna omanga, Azikhale. Azikhale? Yes. You want to say on a national television Yes. kuti Azikhale adabwera kwa inu Ine kuopsezana? mpando wanga ndimakhala apa, Achipungu amakhala patsogolo pa ine. Across the aisle Azikhale amakhala pamene. Panali nkhani ndithu, ife timalankhula mmene mujene ndi Achipungu, mpaka nanawo za Chipungu kuti ndinawe failo yako, ndikumanga ukatulankhule kapena ukatunyoze boma. Zikuchitika mparliament muja. Munalakwa chani? Basi, nkhani yake ndi yomweyo, tikati tilankhule chilungamo. I think Achipungu kunali ngati kundibakira ine titayamba zathu. I think inali nkhani yake zachimanga. Ndi pamene timaona kuti kuti mpaka natizopyezana muno. So but the Ndinayima ineyo kuti ndichite complain kwa Speaker, koma sanandichite acknowledge, then mapitake ndinazangokhala pansi. Yeah, but the statement was towards Achipungu, not you. Tonse mene tinalili pamenepo akati ndikumangani. Soyenza kuti kuopsezedwa ndiye ndikosayamba, timaopsezedwa, koma zimangopangira kuti kulimba mtima kuti That is my next question. Chimakupatsani kulimba mtima nchiyani? Pali zinthu zingapo. Ine sindigwira ntchito mboma, sindilakalaka kugwira ntchito ma contract aboma. Mulibe contract ndi muchero? Ndilibe, ndipo sinagwirepo, ndipo sindimayifuna. Not even za marepo, za chani? Ayi, mukhoza kufufuza history yanga yonse ya business. Ndimazichita avoid chifukwa chimakhala chipsinjo. Ndingoyerekeza kuti panopa andipase ka contract kena kake, mawu aso ndialankhula zoona ngati ndizilankhula zowachemerera, olo zikhale zonama, bola iwo aja amve bwino kuti akandisayinire. Koma alipo anzanu ma MP amene Ambirimbiri. amene ali ma contract. Ambirimbiri. And adasiya zokulankhula. Kugulidwa mkati, kugulidwa mkati. Amagula zingati kodi MP? Iyi imakhalira ndi nkhani yake. Oh. Zimachitika ndithu, zimachitika kuti kumene Amene mmadziwa kuti awatu ankalankhula mwamphamvu koma adasiya kulankhula? Alipo, inunso mmaona, inunso mmaona. Ndingokufunsani, Brian, ineyo ndi term yanga yoyamba. Muli anthu mparliament muja akhalamo zaka zambirimbiri, mina term ino yachitatu, koma kuti muonesese ndi anthu kuti amaziwa chilichonse chikuchitika mkati muja, koma simuzamva akulankhula, simuzamva akulankhula. Ndiye pazikhala question mark, chifukwa munthu. Kupanga kampeni ndi kuwina kukhala MP, munthu amene ndoziwa kulankhula kwambiri. Yeah, zoona. Zoona, akafika mmene muja chimamulepheresa wakwanira, chifukwa mmene muja tizilankhula ni nyumba yathu ka. So ena salankhula chifukwa chani? Sono muli zinthu zingapo. Ena ni mantha, ena kuopsezedwa komweko amachita mantha, ena ndokuti mwina ali ndi ma personal friendship ndi anzathu aja, ndi amaopa kuti mwina akanena mmene muja akhala ngati kuti mwina akhala ngati si anzawo. Ena ndi zimene tikunenaza, kupasidwa ntchito mmene muja. Muli zambirimbiri zochitika mmene muja. Munatulutsidwa mparliament ndi a Speaker, ndipo adanena kuti the whole sitting imene ikubwera musadzafikeko ku parliament. Akuti zidakhala bwanji? Chinachitika ndi chokuti ndinayima ngati chair wa agriculture. Poyambirira, ku komiti yathu kumakhala mpungwempungwe waukulu. Ku agriculture? Yes. Kumene akubomako amafunisisa kuti a vice anga akhale chairman. A vice anunda? Honorable Ulemu Chilapondwa. Personally, So akuboma samakufunani inuyo ngati chair? Iyayi, ata pang'ono. Zodziwikiratu. Mwaona nokha kuti mpaka na nkhani inakalowa mchembo tandi chonse. Eti, imene tiyikamba. Tiyikamba, koma tiyambe iye Samandifuna. yakutulutsidwa ku parliament. Samandifuna ndikonse, kuyambira nthawi imene tinayambira nkhani za ku butchery. Ndinasanduka ngati mdani wa boma. Ndi akhala kundipangira ziwembu ndithu kambirimbiri kuti andichotse ku komiti imeneyi. Kungoti ndithokoze ma members anga, amakhala ngati kuti amanditeteza chifukwa amaziwa chilungamo chake. Yeah, ndine. And you can say here kuti aboma samakufunani mutakhala chair Yes. wa agriculture? Eh, kwambiri. Muli ndi umboni wokwanira? Wokwaniranso. Umboni wina ndimene ndatchula. Oti? Zanazanali tisanatuluke ku parliament, a MP aboma, Honorable Joshua Malango, anayima ndikuchita move motion yoti andipange impeach ngati chairman wa agriculture. Nkhani ya age bill inakalowa mpaka na ku committee ya agriculture, kusonyeza kuti mayankho maapeza amenewo. Munayambana nawo jana Malango? Ndinzangaso, ndakula naye limodzi, taswera mpira limodzi pa Chigumulapo. Ine, Honorable Malango, Honorable Billy Kaunda, takula limodzi. Ndiye kuti afike pamenepo? Ndale. Oh. Eh, zozo ndi ndale. Kubwerera ku nkhani yathu ya kutulutsidwa mparliament. Yes. Yes. Kutulutsidwa mparliament koyambirira, sitting, I mean meeting imene yathayi, kunabwera report, tinapanga report yathu ku committee. Ndiye ndinadabwa kuti report amawerenga ndi chair mu chamber, koma report iyo ndinayonso. Report iyo anagwirizana awa amene ndikuwanenawa, Atame? Vice chair. Anda? Achilapondwa. Achirapondo, okay. Eh, for committee inali ya cluster. Ndiye ayo Honorable Werani Chilenga kunalibe, iyi ndiko chair wa ine. Kusonyeza kuti ngati iwo kulibe, ine ndiwo mpando wathu ndi umodzi. Ine ndamene ndinena kulankhula. Koma anasankha kuti akalankhule Honorable Million. Ndiye ine ndinazayizindikira mochedwa kwambiri chifukwa amakapanga mondizembera kumbali. Koma ntazindikira, ndinakayitenga ineyo ripoti ija. Ripoti iyo ndiyolemba, olo mpaka lero nditakuonesani kuti Honorable Million ndi amene akuiwerenga. Ndinatenga ripoti ija kuti ndikawerenga chifukwa ndine chair. Tafika nkati, namba kuwerenga ripoti, kunali nkhani ndithu za ma institution ena. Kufika pamene tinangoyamba nkhani ya SFFRFM ndi NFRA. Nditayamba nkhani ya NFRA, a Speaker nthawi imene anazayamba kuti yeah, nthawi yatha. Ndinaziwa kuti oh, sakufuna ndinene za njala. Koma ndinalankhulabe. Mapeto ake chimene ndinachita, kuona kuti ripoti ija yasalabe yambiri, uku a Speaker akuti nthawi yanga yatha, which I believe olitati tionere pa Hansard, nthawi yanga inali isanathe. Koma anyway, that's the Speaker's prerogative. Anandiuza kuti nthawi yatha, ndiyeno ndinangofuna kungopanga summarize, kuona ndi mmene nasalira report iyo. Then nandifika ponena kuti chimene ndifuna kuchita emphasize ndichokuti mdziko muno tilibe chimanga. Tinali ku NFRA, kulibiretu chimanga, zimene zikuopsa chifukwa last year imene tinkayamba tinali ndi 67,000 tons munkhokwe mwathu. On top of that, World Bank anatiguliranso chimanga, African Development Bank anatiguliranso chimanga. Tinali ndi chimanga at least chokwanira kuyamba choyambira. Pano ndonena pano tili pa zero. Ndiye mmene tangotchula zina kuti zero, zinakhala ngati kuti ndalakwisa kwambiri. Munaona Honorable Gwengwe akuyima kususana nane. Nditu nduna zija zamba kuyimayima kumene kuja, a Speaker anabweranso, iye nthawi yatha, koma ndifuna ndikambeno za SFFRFM, za fertilizer. Sanandilole, ndinavomereza, ndinachoka pa podium, nakakhala. Ndiye nditakhala pamene paja, anayimano achilapondwa ngati vice chair wa ine nkunena kuti, "A Speaker, a chair awa kunama, mdziko muno tili ndi chimanga chambiri." Zimene zinakhala ngati kuti zatikwiyisano ifeyo, chifukwa tikuziwa bwinobwino kuti achilapondwa awo tinali nawo limodzi kunkhokwe. Iwonso ndi amene amadandaulaso kuti tilibiretu chilichonse kunkhokweko. Anakadzionera okha limodzi. Tinali limodzi. Mpaka tinapita mpaka na kuMzuzu kunkhokwe, kunali ma maintenance amene timakayendera, ukaona kuti chimanga kulibe. And ISF, NFRA amatipempha ifeyo ngati komiti, ine nditakhala apa, vice chair ngatakhala apa, kuti tipemphereni kuboma tipase ndalama yochuluka, tikufuna 50 chakuti billion for chimanga tilibiretu. Ndi mu chamber muja inafikano nthawi ya ndale, anayima nkufuna kususana ndi zimene zili zoona. Zimene zinakhala ngati zinatikwiyisa nafe. Nditayima kuti ndiwayankhe zimene akulankhula achilapondwa, a Speaker anandiuza kuti, "Yayi, basi, 105, tulukani." Ndiye ndinatuluka basi. Kutuluka koyamba ndikumeneko. Kutuluka kwachiwiri ndikumapetopeto konku, nkhani ya age bill. Ndekati ikambe pano? Ikamba, because we are interested in why you were sent out. Yeah, nkhani ya age bill, ine ndikuona ngati kuti Malawi wina aliyense waulumali, wabwinobwino, mwana, wamkulu, aliyense ali ndi ufulu umene constitution yathu umateteza: freedom to associate, freedom to participate, china chilichonse. Ngati uli Mmalawi, mzika wa dziko, ukuyenera kunjoya ufulu umenewo. Ndiye kukubwera age bill imene, kunabwera age bill imene titayiunika bwinobwino tinaona kuti nyumba ya malamulo ifuna igwiritsidwe ntchito kupanga lamulo lopangira munthu mmodzi. Chimenecho chinakhala ngati sichinatisangalatse, chifukwa sine ndekha, tilipo kagulu. Ndiye chinachitika ndiyoti pa health break titamvano kuti age bill chikubwera lerolo, ndipo akuyibweretsa ndi Honorable Chilenga, tinakambirana pamene kuti akuluakulu, nkhani ku business committee inakanidwa, koma tikuziwa kale mmene amachitira anzathu aboma, achibweretsa chinthuchi, poti makhala kuti ma speaker agwirizana nazo kale kuseriku, amangofikira kukhoma. Nthawi zina speaker amagwirizana ndi zinthu kuseri. Nanga si ndi amodzi? A Speaker, a Speaker amene amakhala mu caucus ya chipani cha MCP ndikumatsogolera zochitika ku chipaniko, ndiye angapange zosusana ndi chipani chawo mu parliament? Zosatheka. So zimakhala kuti agwirizana. Mmaona nthawi zina timatha kukuwa mmene muja no, ndikumva kuziwa kuti aliyense nkuziwa kuti no uja wakwera kuposa yes, koma amati ya yes nkukhoma, zathera pompo. Zachitikapo. Malamulo adusa m'parliament kuja munjira yotero. Mfuwu utakula wa no, koma kupeza kuti akhoma. Yes. Oh. Yes, zinayambira pamene tinkachita set ma date a presidential election yobwereza ija. So in short, ku parliament ku bill ijano itati titalowano mkati, tinaopa kuti achita bulldoze. Ndiye ife tinavomera kuti ayi, apapa chichitike chitike, koma bill yochita target munthu, ife sitinabwere kwathu, kuchoka kwathu kubwera kuno mazapanga malamulo opangira munthu mmodzi. Komanso munthu aliyense ali ndi ufulu wake. Akuti munthu kafika zaka 70 usathenso kuyima u MP, usathenso kuyima pa upresident, zimene tikuona kuti nzophwanyirana ufulu. Ndiye atayima kutasala pang'ono kuti bill ija ibwerese, tinaona chilenga chakutuluka. I think anazazindikira kuti bill ija sili popular, anayamba kuiopa. Ndiye ndinaperekeza chilengacha kutuluka nawo panja, nkuwauza kuti, "Achimwene, ndaona mwatuluka, musalowenso. Fa mukalowa mukakamizidwa kuti muwerenge bill ija, fa tikudziwa kumene kuchokera." Uyu uchokera kuti? Kwagawidwa ndalama ku parliament. Oh. Yes. Woti ife sitikhala parliament ino? Yeah, yolo ineyo ndimaziziwa too late, koma ndithu kunali kunyengererana kumeneko kuti bill ija itani, idutse. Yeah. Ogawa ndalama okhalana? Ndalama zimachokera kumbali imene ikufuna kuti bill ija idutse, and in this case bill ija amayipusha ndaboma. Yeah. And you want to say on a national television kuti nthawi zina aboma akafuna kuti they want to push their agenda, kumagawidwa ndalama ku parliament? Kwambiri. Inu mwalandirapo? Ah, ndisanene kuti ndalandirapo, ndisanene kuti sinalandirepo. Komano choti muziwe ndichokuti No, nkhani inu ndi amene mmakhala ku parliament. Yes. Inu ndi amene mwayibweretsa nkhani kuti ndalama zagawidwapo. Yes. My question is, muli ndi umboni woti ndalama zimagawidwa ku parliament? Umboniwo mwina ungavute, chifukwa ndiye kuti you have to prove physically. Koma ku parliament zimachitika. Inuyo? Umboni ulipo. Inuyo mudalandirapo? Yeah, ine sinalandirepo, mwina chifukwa ndimayima mmene muja nkususana No, nawo. but munanena kuti simunganene kuti yes or no. Nanga sindikhala ngati ndikupachika zinzanga. So Koma inu I have to simunalandire. be careful. Inu Ayi. simunalandire. Yeah, zokuti tenga ndalama iyi ukachemerere boma, tenga ndalama iyi No, what about ukaneneza kuti mabill? Iyayi, sizimatheka. To advance bill ina yake. No. Inu simunalandire? Sinalandirepo. Yeah, tikati talandira tete makhala kuti mwina tapita kachita attend meeting. Makhamala. So iyi ya age bill, anthu adya ndalama? Anthu adya ndalama. Andi mukwadziwa? Andi ambiri. Inu sadokere? Mm. Okay. Kumene kuja amagawa ndalama zimene? Brian, olo kukhala kuti mwina kuli masankho au speaker, kumayenda ndalama. Mwina boma likufuna lipushe china chake fast fast, amatha ndithu kuwayitana a opposition amene amagwira nawo ntchito, ati katithandizeni apa. Zimene sizichitika ulere. Opposition kuli aphungu ena a nyumba ya malamulo amene amamvana Chichewa ndi mbali ya boma? Kwambiri, oti mmaona inu amavota ndi boma. Zimachitika. Including apa amafuna ndi chosapa, aziphungu ena athu a DPP amavota ndi Iyo boma. Kuchotsani ibwera, tikufuna timalize. So you want to say, yeah, you can look me in the eye, inu a Suleiman, kuti simudalandirepo ndalama zimene Iya, sinalandirepo ndalama kuchokera boma kuti ukakhale Ndi achile- kapena ukalankhule zakuti. Okay, ndi achilenga mwatuluka nawo, ndiye mukauza kuti mbwana we usalowe. Atatuluka usalowenso aise, chifukwa ukalowa muno usokoneza zinthu. Ndiye ndikuyendano kuti ndikakhale, komano asanatuluke achilengacha, chifukwa timakhalanso pafupi ndi Honorable Botoman, ndimamva zimene zimakambidwa pamene paja zondinyoza tsopano chifukwa cha mawu amene ndinauza achilengacha. A Botoman anangoyerowera nkhani yosimakhuza. To be honest, zinaniyasa kwambiri zokuti namva mawu kuti mkaladi wopusa. Zinandipweteka kwambiri. Oyankhula kukhala a Botoman? Yes. Okay, ukunena ninu? Yes. Kuti mkaladi wopusa? Yeah. Ndiye zinandipweteka. Sine ndekha amene nazuka, kunazuka ine, kunazuka Honourable Makande, kunazuka Honourable Musowa, tinalipo kagulu. Koma ndinasogola ndine kukamufunsa kuti, "Kodi ase, ukundinena ineyo mkaladi wopusa?" Ndiye ndi chimene ndinatulusidwe, ndikuti ndituluke. Simunammenye? Iya. Olo kunthira madzi? Iyayi, ayi. Ndiye Maclip ndiye kuti afike mpaka pokutulutsani kuti musadzabwereze? Hansard ilipo, maclip alipo. Sinamba kuti kukhanga kuti ayenda mbama kwene? Iyayi, sikunaende mbama. Chifukwa ndimakufunsa kuti kuli ndinu munthu wamphulupulu. Sikunaende mbama, kulibe clip, video imene ingaonese kuti ndinammenya mbama. Kapena kumponyera botolo la madzi? Ayiso, nde Brian, Nanga kukamfunsa munthu kuti, "Kodi umayankhula bwanji?" nkulakwa ngati? Sikulakwa, komano Ndiye where did it go wrong? Chimene chinachitika ndichokuti nditadzuka, nditapita pene paja. Mwina zinalakwika kuti ndapita pene paja, koma timayenda m'parliament muja bwino. Koma nanga si panazayambikano chipwirikiti, anzanga tandiona kuti ndikupita pene paja. Mutafufuma. Atamvano zimene Munafufuma. analandiranko Munafufuma. zinani. Mwina Kumene kunalakwika. Chifukwa ulendo usudali wamtendere, ulendo usudali wamtendere. Yes, sinali wamtendere. Unali okamufunsa kuti kodi utanthauza chani? Ndipo akanandiyankhadi mwina zosakhalanso, akanapitiriza, chifukwa tu imakhala spur of the moment. Umazazindikira munthu wachita kale ndi mmene zinthu zakhalira. So mmene mmapita pa mpando wa Botoman, nkuti mutayaka ndithu. Ndinali ndi zinandinyasa chifukwa sangandikumbe mtundu. Ndifake ndimafuna ndikamufunsa kuti wati chani. Ya, ndiye kunabwera anthu kumbuyo ena nthawi yomwe Honourable Masamba anathamanga kuzanditani, kuzandigwira, ndipo pamene mauza kuti musandigwire, ndifuna ndingomufunsa, sikuti pali zomenyana. Ndiye munakhala ngati pabuka ka fracas. Mukaona ka clip kena yake, panakhala ngati pabuka kusamvana. Ndiye akuti ndinasokoneza parliament, kundipasa punishment. Yeah, ngakhale punishment yo ni nkhani inaso. Punishment yo, do you think the speaker was fair in your own opinion? Whole sitting ya parliament akuti musakaponde phazi ku parliament. Brian, mukapita ma standing orders athu, standing order number 6 imachita translate ma meanings in ma meanings, sitting, meeting, session, zilimo pa standing order 6. Akati sitting of parliament, it's one day. Sitting, it's one day. Koma timapita icho kakhala 5, 6 weeks, 8 weeks, imeja ni meeting of parliament. Okay, sitting, it's one day. It's one day. Ndiye zitachitika zimene zija, a speaker anayimika zokambirana ndikupita kuseri. Tinaona Chimwendoso akupita kumeneko, atakambirana kumene kuja, atabwera, second deputy speaker, clip yawo ndili nayo, anandipasa chilango kuti ndisapezeke ku parliament for one sitting, one full sitting. Now, according to malamulo, one full sitting, it's one day. It's from the time you have adjourned to the next day imene mukutsegulira. So it's one day. Now ndikumadabwa ma interpretation ena akumaonesa ngati kuti ndinapatsidwa chilango cha meeting yonse. So it was just one sitting. According A speaker ananena kuti one sitting. According to what she said. Maybe she intended to say something. Okay, maybe she wanted to say meeting. I don't know. But what came out, what the judgment is what we heard, not what she intended Ndiyenu to say. Ngati inali tsiku limodzi bwanji tsiku linalo simunafuna kupita? Yeah, nanga si inali ya one day. Oh, okay. Then ndinajomba kuti ayi, paja ndipasa chilango cha one day. Ndiye then itatha one day simudapite bwa? Iya, so timatsekera. Oh, matsekera. Yeah. Ah, chabwino. Timatsekera. Ah, chabwino. So apapa next meeting Mupita. Ndipita ine. Ndingakhale full meeting osachita represent anthu anga? Iya. In your understanding, it was Punishment one sitting. Ndinagwira kale. One sitting. Yes. Osati one meeting. No, one sitting. Ndi atakhala kuti amatanthauza one meeting, sangakachite interpret. Ndiye kuti ndikhanga ndikupangidwa punish kawiri. Ndinalakwa mu meeting ya taija, anandipanga punish, ndinachita serve. Ngati analakwisa, iyo si vuto la ine, ndi vuto mwina la iwowo. Komano sangandichite punish ineyo chifukwa cha mistake ya iwowo. Ineyo I served my punishment. Ndikuyembekeza kuti meeting inayo ndikayambenso kugwira ntchito yotumikira Malawi. Tichite break pang'ono. Chabwino. Tibweranso ndi inu posachedwa apa. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndi wolemekezeka bambo Sameer Suleman, phungu wa nyumba ya malamulo ku Blantyre, komanso wapampando wa komiti yoona zaulimi ku nyumba ya malamulo. Akutipatsira programu ya madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink. Burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive. Ndili ndi olemekezeka Bambo Sameer Suleman. Tikulandireni ku gawo lachiwiri la program yathu. Zikomo kwambiri, Brian. Mukuganiza kuti Nyumba ya Malamulo ingangokhala kuti yakudani, kapena inuyonso mwina mukadziunika nokha pali zinthu zina zimene simmachita? No one is perfect, koma you expect kuti tizipangidwa treat equally and fairly. Ku parliament kuja, mukumba last time munanena kuti parliament is captured. Parliament is captured. Yes, and panonso ndikubwerezanso kuti parliament yathu is captured. Aboma anayitenga parliament ija ngati chinthu chawo. Ndifake mmaona kuti even leader wa government side ani mphamvu kuposa speaker. Leader wa government side Yes. ali ndi mphamvu kuposa speaker. Kuposa speaker. Kodi a leader ndi Achimwendo? Achimwendo. Okay, Achimwendo ndi amphamvu kwambiri ku parliament kuposa speaker. Zimaoneka momuja. Zimaoneka momuja kuti amatha kuwauza speaker chochita, speaker ndikumvera. Sizimayenera kukhala choncho. Komanso timaona mmene muja kuti anzathu auku akalakwitsa sapangidwa punish. I'll give you an example. MP aku Salima uku, Honorable Mawa, anayima mmene muja kutukwana mtundu wa Alomwe mokuwa kwambiri. A speaker anamva, koma palibe chinachitika. Ife tonse tinayima kuti sizikuyenera kukhala choncho, tonse ndife Amalawi. A speaker anamva, palibe chinachitika. Tinangoona pa forum yathu, pa group, aona abo aja akuzipasa okha one day punishment kuti a basi, ndavomereza kuti ndalakwisa, mawa sindibwera mu chamber, ndazipasa one off. Zikuoneka kuti munanena kunena kuti there were plans kuti akuchiteni impeach ngati chair wa Agriculture Committee. Yes, anayima Honorable Joshua Malango, iMCP. Nkhani imeneyi, a speaker atanena kuti andipasa chilango cha one sitting, ndiwo anayima kuti ayi, chair agriculture, chifukwa kuti mwapasa chilango chimenecho, zikuoneka kuti ku Agriculture so committee tiachotse, chifukwa akukhala ngati akusowa ulemu kapena akusowa, sindikudziwa chimene amatanthauza. Komano pa malamulo sizimayenera kutero. Olo a speaker nkhani ija atangoyinena, anenera kuwauza honorable member aja kuti nkhani imeneyo sikuyenera kubwera muno, chifukwa pa malamulo nkhani ija sikuyenera kulowa mu chamber. Chair wa chairperson sangamuchite impeach? Mu chamber. Palibe lamulo limenelo. Oho, kochotsera nankuti? Ndi ku komiti. Oh. Ngati ineyo ndalakwitsa kuti ntchito yanga yasokonekera ya komiti, ya komiti, chifukwa tikakhala mu chamber muja simakhala mmene muja ngati chair wa komiti ya, ndili mmene muja ngati MP wina aliyense. Koma tikapita ku komiti ndine chair, ndiye ngati ndikulakwitsa ntchito ya ku komiti, au komiti aja, ma members aku komiti makhala 21, akuyenera kuti apange masankho ondichotsa ine. Sizifikanso kumene kuja iya. Koma ndinadabwa kuona kuti a speaker nkhani jayilandira nkumanena kuti andiperekabe chigamulo, pamene nkhani akudziwa kuti sikuyenera kuti kulowa mu chamber. Anayikulisa nkhaniija mpakana munaona parliament ikupangidwa extend nthawi. Koyamba anthu anakhala parliament mpakana 7 koloko kuti andichotse ne. Ndi idathabwa? Inakanika. Inakanika. Ija ya AGB lonso sidakambidwenso? Imene jaso anapanga withdraw. Achilenga omwe? Achilenga, eh. Oho. Anayichotsa. Polankhula nkati zifukwa zake nchani zochita withdraw? Zikuoneka kuti zichalimani azija kuti aboma akulowera kwambiri ku opposition. Mukhoza kuona kuti opposition ngati chipani chachikulu DPP chikuchotsa mamembers ake, chachotsa mamembers ake ena pa nkhani ya discipline kaya pa nkhani akuziwa ndi akuluakulu. Ine ndine mwana, ndibe mpando lonso chipani. Komano zikapangidwa chonchicha, mpeza kuti MCP ngati ku parliament kuja mmene timaweruka chonchi, kumakhala no kupanganso makomiti anyuwani, kufika ndithu ku business committee, government side kuphatikiza speaker kunena kuti, "Ya, inu a DPP, uyu mwamuchosa ku komiti uku chifukwa chani? Ife tifuna akhale konko uyu, nde mumbwezeresa. Ngati simumbwezeresa," alida mpaka ananena kuti, "Ngati simutero, simpanga zimene tikufuna ife." Kunena inu? Iya, ine sindimakhala ku business committee. Koma ndi nkhani imene ali ku business committee. So zakumva za ku business. Zakumvano. Ngati simulola kutero, ine ndibweresa motion yonena kuti makomiti asasinthenso, akhale mmene analili. Mwayiona democracy tsopano? So nawo apowo pano kuti iyi nangaso zifike uku, anthu ali ma numbers, akachibweresa zikhaladi choncho. Nkungovomerano kuti chabwino, poti mankakamira ndinu, mtengeni beni kamusiyeni kumeneko. Ndikemfa yetu kuti parliament is captured. Kuli memba wina wa ku nyumba ya malamulo ku mzimayi, ali ndi mphamvu kwambiri yoti mphamvu zake zikuposanso ma deputy speakers. Ku MP wa kuboma? Eh, iwe MP wathu koma kugwira ntchito ndi boma. MP wa DPP? Wa DPP, wowina pa DPP ticket. Akugwira ntchito ndi boma. Ndiye ngwa mphamvu kwambiri. Ndani amene? Iye alipo, alipo, ndisatchule zina koma. Oh. Eh, koma kuti timadabwa kugwirizana kwawo ndi aspika kuti nkotani. Amagwirizana kwambiri ndi aspika? Eh, kwambiri, Brian. Pa parliament paja kukubwerako ndifuna ndibwerese using access to information. Ndifuna patuluke tina yonse mmene ma trip pa parliament amayendera. Ena afe ngati ma MPs tinayendepo tumene paja. Koma ndimaona tu ma MP amayendatu. Kwambiri. Inu simunayendepo trip? Trip ya parliament? Eh? Ayi. Kakwera ndege pepere pepere. Ngati ndayendapo, ndayenda trip ya network yoti mwina ndayipanga ndekha. A network aja nkunduza tabwerani. Aspika sananene kuti kulika trip Inu yonabo mupite uko. Never. Ikutha 4 years, go check the records, ndipo ndiyitulusisa itinerary imeneyoyo muone mmene ma MP ena akuyendera. Simatha mwezi. Komanso pa parliament paja panachitika nkhani pene paja, parliament yaononga over 1 billion yopanda budget, yopanda voti. 1 point chakuti billion inapita kupangira campaign ya speaker. Oh. Yes, aspika anayenda maiko 10 kupanga kampeni, ndi amanyamula na kagulu kumapanga kampeni. Amafuna mpando wanji aspika? Mpando wa chairman, amati wa IPU. Oh. Eh, yeah. Sizinayendenso. Komanso ndimamva kuti a president analetsa kuti, ya, tayimani kaye, tibe ndalama izi, komanso amene mpikisana nayo ndi anzathu aku Tanzania uko, ubale wathu udakali bwino. Okay, nayi pakhali imene. Eh. Koma osamva, mpaka anaononga pamene paja over 1.3 billion yopanda budget, yopanda vote. Anthu pa staff pa parliament paja posachedwa pa amadandaula kwambiri, malipiro awo, ma benefits sizikuyendapo bwino. So zimene zizi sitingamasekerere. Olo ntakhala kuti ndili kubomako, sindingasekerereso zimenezo. Popitirira ndi nkhani yathuyi, kulowano ku DPP, munali ndi Akondwani Nankhumwa mu ulendo onsewu wa ndale, koma kenako ndangoona mwa dzambatuka, mwalowera kwa a Peter Mutharika. Yes. Chidachitika nchani? Mwina mwayiyambira panjira. Ayi, sipanjira. Munene kuti ndinali wa APM kuyambira kalekale, koma ndinakhala ngati asuntha kupita kwa Anankhumwa. Okay, mudali wa APM kuyambira kalekale. Eh. Okay. Ndipo nakhala ngati angobwerera kuchisa. What happened? What necessitated this change of mind? Brian, you remember kuti titaluza boma, There were sentiments onesa kuti President athu APM sayimanso. I think anali asanapange chiganizo and ife tinenera ngati anthu oti tabwera kumene muchipani, tili ndi tsogolo, tikufuna ndithu kuti nafenso tsogolo muchipani chitizayendese nawo. Tinaona kuti yayi, chabwino, ngati adadi akuona kuti mwina sakufuna kuyimanso, ndiye ife tione kolowera kuti kodi tisapota ndani, kuti tigwira ntchito ndi ndani. Ndi kusinkhasinkha kumeneko kumene kunatipangisa kuti tikafike ano kwa KN nkugwira, kuyambogwira nawo ntchito. Komano kubwererano kwa adadi kuti basi, ine ndifuna ndimalize term yanga inasala ija, tinaona kuti nchoyenerera komanso chofunikira kwambiri kuti tipite ngati ana amodzi ndi kholo limodzi, tibwerere tikagwire ntchito kuti tilowenso mboma. Mukudziwa kuti APM asala ndi term imodzi and ndi right yawo kuti amalize term yawo ngati akufuna. Komanso mukudziwa kuti Brian, ndikufunseni inuyo tsopano, pepani, koma inuyo kuti mwatsegula kampani lero kapena ku kampani kwanu mukufuna mulembe ntchito munthu, mumatulusa mu newspaper vacancy? Chofunikira pano paja mmayika chani? Mukapanga ndithu zofunikira kuti ma qualifications, palibe kampani imalemba munthu, palibe china chilichonse chimachitika popandapo experience. Mukhoza kukhala inuyo ndi PhD yoitenga dzulo, no experience, koma wina wa experience atengedwa ndi wa experience uja because you know what is going on the ground. Do you feel like you betrayed your friend Kondwani Nankhumwa? Pamapatsa molalo, all of a sudden munangopeza kuti mwabwerera kwa Ineyo Apita Mutharika. Chimene ndimakhulupirira chinali chokuti tonse tibwerera. Zoti zifika mpaka pamene zafika apa sindinayembekezere, koma chimene ndinaona chinali chokuti mwina ifeyo ndamene tikupangisa kuti mwina KNwa azikhala ngati akulimbanabe ndi APM. Mwina ifeyo titayamba kutsogola, tibwerere, atisatira. And I think ndi chinali chikhumbokhumbo chawo, ngoti sindikudziwa kuti mwina kuntunda kwakambirana zotani. Ineyo mukuona kwa ine ndimaona ngati kuti tikanakhala pansi, akuluakulu akanakhala pansi kukambirana kuti tiyende limodzi, tipite limodzi. Do you believe kuti Peter Mutharika is the right candidate for DPP in 2025? Oh yes. Mukhulupirira? Yeah, ndikukhulupirira, Brian. Mujandanena mujoti it's experience. If you compare term yawo ali pampando, ndanena kale kuti no one is perfect, komano muona kuti zambiri zinkayenda bwino. There was stability ya kwacha for 5 years, dola josasintha, ma figures athu anali bwino, ma reserves anali bwino, ziko zinthu it was affordable ndithu, chokudya chimapezeka, ngakhale zinkalakwika apo ndi apo, zina ndi zina sizimalephera. So you Koma it was better than what we are in today. You think kuti We want to build on that experience. You think kuti Peter Mutharika can handle this country better than President Chakwera? He has proven. Brian, he has proven. We are not just thinking, but we are talking of what is on the ground. Anakhalapo, tinaona ntchito zawo, awa akhalapo, tikuziona. What about those amene they are not comfortable ndi age ya Peter Mutharika? We cannot run away from talking about that because the ena akuzonena kuti experience is there, yes, but what about his age at 85? Ine Munayilingalira imeneyo? Eh, kwambiri. Munayilingalira? Kwambiri, kwambiri. Ndimadabwa nanu anthu ena, not inuyo, koma anthu amene amanena kuti APM wakalamba. I didn't use that word. Ndikunena ndine. Chifukwa enafe tili ndi mwayi oti timatha kucheza nawo, timakhala nawo pafupi. Posachedwa pa few weeks ago ndinali ku Mangochi, kumene amagawa zokudya kwa Asilamu. Mpaka ndina mwanthabwala ndinawuza kuti, "Ah, komatu bwana, lero mukuoneka younger than me," because ine ndindi imvi, koma tikaona kuti tiyime pamodzi, munthu akhoza kunena kuti okalamba ndineyo. Mpaka anaseka kwambiri. The guy is fit. He's fit to Very fit. kuti akhoza kuchita Yes. govern muno. Brian, kuyendesa boma sikufoshola mchenga, yeah, but you have the capacity to appoint the right people to do the right job for you. You are just there to supervise. Nduna zija ndezimagwira ntchito. Koma Achimwendo sakuti potsekera parliament ananena kuti MCP ikhoza kuwina 70 plus. Ndiye kulankhula kwa andale kumeneko. Ineyo ndagwirapo ntchito ndi acheya, ndagwirapo ntchito ndi a Joyce Banda, ndagwirapo ntchito ndi a Peter. Matatu onsewa ndikhoza kukuwuzani analankhulapo mawu amenewo. Landslide. Landslide. Kunali mawu kuti, mukuziwa, even former President Joyce Banda ana sanatipase chance mpaka nana nthawi ija tili ku PP, sinapereke chance kuti DPP jengawine, koma DPP inawina ili ku opposition. Mukumbukira inu, acheya ananenesa kuti ndi imaso Bingu afune asafune, zinatheka. So izo ndi ndale. Ngakhale kwathu konko kunalankhulidwa mawu kuti MCP singazatengenso boma. Okay, so ndi kulankhula kwa andale. Kulankhula kwa andale. Kubwerera ku parliament, munabweretsa nkhani ya kubuchala, munabweretsa nkhani ya ku pharmacy, apanso munakamba ina ya sugar. Munachita follow up kuti nkhani zimenezi zili pati tsopano? Ku parliament, ntchito yathu ndi oversight, kupatula zinazo, kuwaunikira boma, kuwauza kuti izi sizikuyenera kupanga choncho. Mukukumbukira kuti nkhani ya kubuchale nditayilankhula ndinanenedwa kwambiri, mpakana ndinayimbidwa mulandu ku komiti kuti chifukwa chani ndatulusa nkhani imeneyi. Koma ndinatsimikiza, umboni ulipo, ndalama anapita Attorney General ku Germany kaya ndikuti kukatenga ndalama ija. Ngakhale ndalamayo timangowuzidwa kuti inabwera ndalama yoti palibe Simunayione. umboni, palibe umboni mpaka. Palibe bank transfer. Anabwera muno mu Attorney General, anakuwuzani kuti by December. Mukumbukira inu, yofana naonera program iyi. Ndimayembekezera kuti mwauza kuti tationeseni pepala, chifukwa timangomva kuti ndalama ija inatani, Yeah, that's right. koma sitinayione, chifukwa mpakana tinanena kuti bwanji osatenga ndalama imeneja mupangire hire malole, and mukumbukira chaka chatha ma transport ankakana ku shanta fertilizer, muonjezere rate yokuti zikhale ngati kuti tikuthamangisa zinthuzi. Ndalama ija mpaka pano simaoneka, ndikuti inabwera akuziwa ndi Attorney General ndi Mulungu padakali pano. Ife tikazaona zipepala tizaziwa. Sadakuonetseni Ayi. even kuti bank transfer. Olo inuyo ndikukuchalenjani lerolo, mwayitani azakhale pano, mwauze kuti pobwera mbwerese umboni, chifukwa ifenso tikudikirira, tikudikirira. Ku parliament simunalandire za, chifukwa ananena kuti ndalama zabwera. Tinawuzidwa kuti ndalama ija yapita ku SFFRFM. Ku SFFRFM titafunsa anatiuza kuti iya yapita ku account number 1, ndiye sitimaziwa kuti kwenikweni ndalama ili kuti. Pali imeneyo, pali ina inapangidwa recover kumalawi kuno, sitimaziwanso kuti inagwira ntchito yanji. Iyi ya sugar iyi ndiye iti? Ya shugayi ndi zimaonanso zulozolo ka video clip kenake kakuzungulira, shuga wathu akupezeka kuti ndiochipa kwambiri ku Zimbabwe. Ndamva choncho, eh. Eh, zozo nzosabisa, nzosabisa. Naima mu parliament, umboni ndinawo. Shuga akupakidwa kuchoka ku Dwangwa. Imagine, kuchoka ku Dwangwa, you'd think kuti the easiest way ndi via Dedza, koma shuga akubwera nkuzatulukira pa Mwanza, akulowa mu Mozambique, akulowa mu Zimbabwe, ndiye akatuluka ku Beitbridge, akalowa mu South Africa, mu South Africa kuzalowa ku Maputo, so kulowanso mu Mozambique. Kachiwiri. Ah ah, kuli ntchitotu. Oh. Yeah, shuga apangidwa smuggle, muli akuluakulu aboma. Mkatikatimo posachedwa pa. Malole 6 anagwidwa. Zima Interlink zazikuluzi. Okay, zitanyamula shuga. Zitanyamula, I think zimanyamula 34 36 tons imodzi. Zinagwidwa pa Balaka. Zitakhala kanthawi kochepa, kunabwera ma phone call pamene paja kuwauza kuti malole amene wachotseni, azipita, apange release. Zikuchitika ndithu. Nanga shuga wathu akupezeka bwanji ku Zimbabwe, Brian? Pomalizira penipeni, aphungu a chipani cha DPP anatuluka mokwiya ku parliament kuti sakamba nawo nkhani ya chamba. Ndimafuna mutatiunikira kuti chimene chidakukhumudwitsani chani kuti mpaka muchite walk out pamene nkhani ya chamba imakambidwa. What went wrong? Mwachidule, nthawi yatithera. Ya, ine ndikuona ngati kuti malamulo tikamakonza azisata ndondomeko. Chinavuta nkhaniija sikuti ife tikudana ndi lamulolo ya, koma mina mmene inayendera nkhaniija, ineyo ngati chairman wa agriculture, nkhaniija ku komiti kwanga sinafike. Anangogwirizana kuti tingopanga apa, tingopanga kubomako, ndikupatsa waboma, wa member wa boma, Honorable Dimba, kuibweretsa bill ija. Koma tinene kuyunikira bwino, kodi anthu kunjaku message ikhala yotani? Kodi Nkhawa yanu inali pati? Nkhawa yathu ndionena kuti sitikufuna kuti chamba chija chifikepo kuti tisowe nacho mtendere. Tikhoza nacho mtendere. Eh, kwambiri, Brian. Kungonena kuti zikasutani chamba ndiyoti ziyenda. Kodi anene kuti tisute kapena tilime? Iya, pamenepo ono ndi pamene timafuna kuti pakhazikike bwinobwino. Ndiye munapindula chani potuluka? Iya, ife timaziwa kuti olo tituluke, chinthu chanchodutsa kale. Ochitali chodutsa kale. Nanga sima numbers? Okay. Eh, ife kunali kungowaonetsa kuti sitinasangalale ndi mmene mwachibweretsera. Okay, so imayenera kupita kaye ku committee. Imene akubwera ku komiti, tiyitane ma stakeholders onse, timvane, tione kuti kodi message ipita yotani. Malamulo tikuwasintha aukomera wina aliyense. Sitingangonena kuti tikuwasintha malamulo tisanapange ma consultations. Sitingangosintha malamulo tisanaone kuti kodi malamulowa tipita nawo mpaka pati, chifukwa chinthu chamuonetu anthu ena achilandira udyotu, akuona ngati kuti tikhoza kumasuta. So zikumakanga zikusokonekera. Komanso sitingangouza Amalawi kuti tiye tilime chamba tisakuziwa market tikachigulitsa kuti. Mapeto ake ndi chizingosutidwa Malawi momwe. Tikhala ndi chamba wina aliyense ma warehouse achamba, koma tikuyenera kuti tipange zinthu mwandondomeko. Ku constituency mwanena kuti nkoyamba, ulendo unali oyamba uno. Yes. Muyimanso 2025? Ine ndiyimanso. Muyimanso? Yeah, ndiyimanso. Muwina? Yeah, sindinganeneretu. Ine kwa ine ndikugwira ntchito mmene to my best. Zili ndi anthu kuona kuti ndipitirize kapena iyayi ndiyimire pompo. Koma chikhumbokhumbo changa ndiyoti pali ma project ambiri amene tayamba, timalizitse. Ndifuna nditayimanso. Komanso mukuziwa kuti ma constituency anagawidwa and one of them ndi yanga, because constituency yanga inali yayikulu kwambiri mBlantyre monse muno, ndi ayigawa. Kumene ndasankhako ndi kumene ndikuona kuti 5 years ina atandipatsa kumeneko, zambiri tikhoza kupanga. Mumayankhula mwamphamvu and mwanena kale kuti akubomako samakukondani pa zimene mmalankhula. Mupitiriza kulankhula choncho kapena mubwerera mbuyo? Ndi chibadwa changa. Ndi chibadwa chanu cholankhula? Eh, olo ndiuzuze kuti ndisakalankhule, Eh, mukalankhula. Ndikakuzindikira bora chinthu chikhale chokuti ndikuyenera kulankhulira Malawi. Ndikazindikira chatuluka, chifukwa ndi mmene ndilili. Kunjako mukamayenda, anthu akuti bwanji za mmene dziko likuyendera? Dziko State of affairs. State of affairs, dziko silikuyenda bwino. Ya, Brian, imagine, I'll give you one example. Tikumanena kuti servant leadership, servant leadership, ukazipatsa 50 chakuti billion yokuti udye ndi kagulu kako ku State House, anthu 20 million mukapatsa 12 billion kuti agule chimanga adye. Where is that servant leadership? 58 billion yopita ku State House. Oh, budget iyi? Yes. Oh. 50 chakuti billion, pamene tikutenga 12 billion. These figures are factual. Then the budget, over 50 billion is going to State House, and kumpeza kuti kumene kuja maziso sakulipira, kuli chibilu cha mabiliyoni. Namba choncho, eh. So where is the servant leadership? Where is the servant leadership? 12. You know kuti anthu ako akudya udzu. It's there. Anthu ako akudya nyika, anthu ako akusowa chochita, fertilizer sakuyenda bwino. Nzomvetsa chisoni, Brian, nzomvetsa chisoni. Look at even titakha tikunena kuli njala, kuvomereza kuli njala, kuli njala, akupanga state of disaster, state of hunger, but you need to put measures kuti kuyambira lero state of disaster, dziko lathu lili pa chiopsezo, tili mu ngozi. Kuyambira lero nduna zonse zisapite kunja, tichite save ndalama, tigule chokudya. Pano ndikulankhula pano kuti mukafufuze cabinet, mukhoza kupeza kuti nduna 5, 6, mwinanso 10 zili out of the country. Kuti sadaletsa kuti anthu asayende? Palibe. Sizikutheka? Palibe. Mukaone ma PS, ma directors angati amene akutuluka. We are wasting forex, we are wasting money. Tikupindulapo chani ndi matrip amenewo? Kunena kuti ineyo ngati mtsogoleri, matrip awa ndi awa, ena awa ndikukhansula, salary yanga silimalandira, tigule chokudya. Inunso nduna pangani chimozimozi, tasitimani matrip akunjawa. AIP tipange bwanji? Kwapita ndalama zambiri. Ndalama zimenezi tionesese kuti tithandize, tigule chimanga kapena tipange njira yoti njala ite. Tili ndi ma scheme amene akungokhala, tatiye tengeni tithandizane ndi Amalawi Prisons, atilimire ma scheme amenewa. Makampani alipo, Illovo kuli makampani ambiri ukopanga tea, ena ulima coffee. Tiapemphe amene aja atilimirenso chimanga, tiapase zofunikira, atilimire chimanga. These are measures that should have come together with that directive ya state of state disaster. of disaster, kuonetsa kuti ifeyo ngati boma tayambapo. Ama partners tithandizeni, koma ama partners akuthandiza inu, maskini mukampeze panjira akudya ice cream, mumpasa ndalama. Tili mbalala, uyu kulowera uku, kulowera uku, kulowera uku, zosayenda. Tinenera kuonesa chitsanzo kuti yayi, tili pa chiopsezo, anthu athu akuvutika ndi njala, chimanga tilibe. Ngakhale akumanena anduna agriculture kuti tili ndi chimanga, ndiye bwenzi tikupasidwa ufa ochokera ku South Africa. Zosatheka, tilibe chimanga. Tatiye tipangeni njira, titseke maboda, tigule chimanga, kapena tipange program yabwino ya AIP, tilime kawiri. Zambirimbiri zoti tikanatha kupanga komiti, a president kupanga komiti kuti state of disaster committee iyi, taonani kuti tipanga bwanji, tithandizane. Koma angopita wang'ona kuti state of disaster basi, nde kuli kuyendera uku, kuli kuyendera uku, kuli kuyendera uku. It's servant leadership. Nthawi yatithera. Ndikufuna ndikuyamikeni. Titatha kukambirana zonse, ndimafuna kuti muyang'ane kamera iyo. What would be your final thought tonight, Honorable Suleiman? Kungowapempha Amalawi kuti dziko ndi lathu, tisagive, never give up, let's fight. Fighting yake sikuti yazibagera yake, koma tiyeni tilikonde dziko lathu. Ndikupempha onse akuboma, aku opposition, ife komanso ma CSOs, tiyeni tigwire ntchito limodzi mokondana. Cholinga chathu nchokuti titukule dziko lathu, tizafike paja pokuti nafenso tizasangalale, ntchito kupezeka, zinthu kukhala zotsika mtengo, affordable, komanso chokudya, makamaka chokudya. Ndimakhulupirira kuti number one tizakhale ndi chokudya chokuti tisamadandaulenso za njala. Mulungu anatidalitsa, tili ndi madzi ochuluka kuposanso nthaka mdziko lathu lino, koma timakhalabe ndi njala. Tatiyeni tikondane, tithetse zimenezi, zotheka. Honorable Sameer Suleiman MP, ndikufuna ndikuyamikeni. Titakuyitanani kuti mubwere, mwatilemekeza kwambiri. I wish you well. No, And thank ndathokoza you very kwambiri ndipo ndamva kukoma kukhala nanu. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene panso, Amalawi anzanga, ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu iyi ndina ndi olemekezeka Bambo Sameer Suleiman, phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso wapampando wa komiti ya agriculture ku Nyumba ya Malamulo. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe, and goodbye.